Panganjali. Om Swastiastu. Om Awighnam Astu Namo Siddham. Inggih pamiarsa sareng sinami, titiang jagi ngaturang pupuh Ginanti sané polih amongan Hus. Mirib suba liu dauh. Inggih minab akéh sané sampun uning. Kadiné munggah ring aji. Indik napi sané sampun munggah ring sastra? Jatin sangsara punika. Maka sujati napi sané mawasta sangsarané punika? Wetu saking tingkah pelih. Punika wantah metu saking parilaksana sané iwang. Pelih saking katambetan. Iwang sangkaning katambeté ring padéwékan. Tambet dadi dasar pelih. Dadosné tambeté punika pinaka dasar iraga iwang malaksana. Mangkin lanturang titiang pupuh Mas Kumambang. Apa omongan? Lurus. Mas Kumambang. Inggih pamiarsa sareng sinami, sané mangkin titiang pacang ngaturang pupuh Mas Kumambang. Kumambang welasing ati. Tembang Mas Kumambang sané dahat ngulangunin manah. Jemah, jemah lajang. Nyaritayang sisia sané suputra, sané jemet malajah ring raga. Malajah sakancan aji. Malajahin sakancan aji kaweruhan. Anggon dasar ring sekolah. Sané kaanggén dasar malajah raga ring sekolah. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.